Abdulbasit Kwechire, as always, on your film music tagline. This time, whether you like it or not, if you want to trend, if you want to sell, if you want to preach, everything, a yi bɔri ni di paai dunia zaa, m-paai Ghana zaa, Dagbaŋ zaa, bee ka a yiŋ dundɔŋ ni ka sokam mi di yɛla, you have only one platform to think of, that is TikTok. TikTok n-na nyɛ binshɛɣu bee application shɛli din nyɛ social media handle ka trendiri dunia zaa and Northern region or Tamale is not left out. Wundaba maa ban tooi nyɛ one of bee most of our guys ŋun mali TikTok n kuri bukaata bee ŋun na tooi ku gbubi TikTok o nuu ni ti n ʒiya ŋɔ maa. He came out with initiative with the help of family and friends ka ti boli ni TikTok Stars Hangout Party. TikTok Stars Hangout Party ka so yɛn yɛla ni lala event ŋɔ maa di yɛn nyɛla bin karili din yɛn kana on the 18th of December Don's Park Gumani m-bɔŋɔ maa and a ti yɛn kpe di zuɣu bee a ti yɛn kpe lala show ŋɔ maa ni you pay only 20 cedis if you are a man but a mini ma nim maa yɛtɔɣa ladies first at pool at di maa 10 cedis ka a nyɛ paɣa a yɛn yo and we have a VIP table ka a yɛn reserve li for only 300 Ghana cedis amaa yi kana table maa zuɣu ti nyɛ neen shɛŋa din yɛn ʒiri maa bɛ yɛn yaa ni ka nana ado ka bi paaki li zali din niŋ alahiʒibisi bɛ mi bi zani nimaani ka lahi move on to VVIP with only 400 cedis a mi nyɛli bɛ yɛn yɛla ni ka Joe Biden table n bala maa din niŋ alahiʒibisi so we will move on ti yɛn chaŋla straight to guys maa the organizers bee some of the organizers ŋuni n nyɛ original BTC n ti pahi n ti pahi Rich Sparrow bɛ nyɛla ban be duu ŋɔ puuni chɛya ka ti chaŋ bɛ sani n ti nyɛ what they have to say about TikTok Stars Hangout Party. You are welcome. Oh, thank you, boss. Okay. As camera reveal wundaba ŋɔ whether you like it or not, names di bi kpa but from the boss's own mouth. So n kpɛ n chɛmi ka bi wuhi bɛ ni nyɛ ninvuɣu shɛba because we move on. Bro, a kana n show ni ni bɔri ni a zaŋ a maŋ wuhi niriba. Who is you bee a yuli nyɛla wula? Ok, n ti a ku lihira Osman n bala maa, Osman Amiyao, ka sokam lee mi ma original BTC. Yaa di zɔri dabiɛm yi ti je ʒiri n naba. Ok. A niŋ introduction ka ti nya. N ti a n yuli Muhaisin ba street maa zuɣu ka sokam mi ma Rich Sparrow. Ok. Muhaisin Rich Sparrow. Ok. Ka so yɛn yɛla original BTC a mi o ni niŋdi binshɛɣu TikTok and bi ti organize show. I'm imagining how that night would be because when we talk of TikTok stars, up to kai one, hi up to kai one, I kai one, Ben Lasana, Shanu or one, can I'm back to. Okay, I'm coming to original first. Original, you and like I mean our friends and family. Yes. You kind of with initiative, which is TikTok stars hangout party, Korean kind of don't spark. EMP, what is TikTok Stars Hangout Party? Bɔyɛ nyɛli. Okay. Is it kpaɣisi ka ti yɛn wuɣiri ni bee sala dabi ka ti yaa chani? No, like ma na bi nyɛ so shee Nti a ŋɔ ni na gba mali bi kɔhiri taba ni shɛli taba n-ku nyaɣisa. Laa nyɛli. Nti a ti ni zaŋdi binshɛɣu kanna ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din mali din like din ni nyaɣisi pam. Because ti lihimi ka ti TikTok nti a kum gbahi ti pam zaŋ chaŋ show polo. Laa nyɛli. Bɛ yi niŋdi show nim maa nti a bɛ ku kaani ti pahira. Ti mi nya ninvuɣ shɛba ban hitiri musicians maa, ban yi lee niŋ bɛ show n-tiɛha, di chanila viɛnyɛliŋga. BTC, a yɛtɔɣa ŋɔ teei ma mi. A yɛn baŋ ni bɛ mali use anytime, even and especially underground artists. Yes. O yi ti ku m-bahi ya, a ni nya ka o kɔhi BTC n-say ni n yila taai, di ti ni a zaŋ li ŋmaai. So, you continue. So, lala m-bala. So, ka ti ku bɔri ni ti gahi nuu boli sokam zaa n-tiɛha ka bɛ kana ti nya lala diɛma maa ni yɛn chaŋ shɛm. Di ti yɛn nyɛla pool party ka binshɛɣu kam nyɛ din be di ni. N-tiɛha bɛ ni ti ku be TikTok ni ni binshɛɣu maa, n-tiɛha di zaa ti nyɛla binshɛɣu din yɛn niŋ di puuni. Ka che ka naan che ti yɛn pahi binyɛr shɛŋa ni di ku niŋ nyaɣisim. So ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban gahi bunu boli asanzali niriba pam bɛ bi ti kana ti tabi sɔŋ show ŋɔ maa. Sokam show n-nyɛ li. Ka ti mi tom ku niŋ rate maa alaha. Alaha maa di ka a bini ŋɔ zaa ka a yɛn kpɛri ka di nyɛla 20 cedis ka a yɛn yo. Okay, Rich Sparrow, Sparrow like what is the reason like binshɛɣu kam niŋdimi ka mali reason what comes to your mind in collaboration with BTC. Okay. Bɔ ni niŋ TikTok hangout. N tiɛha a ni kana ti lihi ti ni na ʒiya ŋɔ dunia dunia social media shɛli din na ku beni n ku duɣi n tiri paa nyɛla TikTok because ti ni ku ʒiya ŋɔ sokam bɔri ni bɛ ni o kpabi bela TikTok because nyaɣisim nyɛla din be TikTok so ka ti kana ti understand TikTok nyɛla binshɛɣu bee luɣi shɛli polo din kɔhiri ti din kɔhiri ti bee ka yihiri ti na maybe a di nyɛ ninsali so ka a niŋdi binshɛɣu ka di sɔɣi a ni kpɛna TikTok a ni yina polo ka so baŋa ka nyaɣisim be nimaani pam so ti mi ni tooi beni maa n tiɛha TikTok ti wumdi niriba ni yɛri ni kaman TikTok bɛ mali li mi meekiri laɣiri but n ŋɔna di ŋmanila kaman ti ni na dii bi mi di yɛltɔɣa understand ya so wahala shɛŋa ti ni diri TikTok maa di bi tu ni kaman ti chaɣiri nyɛ waste n zaŋ ti ti so ti lihi ka di ŋmanila kaman TikTok ni be shɛm maa di nyɛla kaman place sokam ni haviri fan so ti mi havira fan maa ka di nyɛla maybe online bee social media ka ti haviri fan maa so ka ti daa yina ni idea ka ok din niŋ ka di nyɛ ti bi nyɛri taba maybe ka lihiri taba binyɛra ka fiiliri maa why ka ti dii yina with a party bee laɣingu shɛli ka ti organize li di yɛn chaɣi kaman ti ni di bi mi taba la ti zaa yi laɣim luɣi yinga ti ni baŋ taba ka di nyaɣisim shɛli din be tiktok puuni to dini n-kpɛna ti mind ka ti ʒiniya yiri ŋɔ ha di tu ni ti organize lala bini maa n-lee laɣim na nti di ti maŋa nti lee di ti maŋa n-tiɛha ka ti zaa nya anfaani shɛli din be tiktok puuni. Ok, a wum li Sparrow ni yɛli maa, ni nini n-nyɛ vi. Ti ku be social media ka di kpɛn nyɛla pɔhim zuɣu maa, di ku tu ni yi niŋ niŋgbuna ni taba ka mi n ŋɔ n-nyɛ m mabia ŋɔ, n ŋɔ n-nyɛ m mabia ŋɔ. Ok, ti labina BTC sani, bo ni bo n-ti yɛn niŋ nimaani kaman activities bimbo n-ti yɛn be nimaani kaman ka di simsi ni nir kam kana lala program maa ni. Ok, ok. N tiɛha ku lee di ku tu ni daadam kam ti be dinni because n tiɛha ku bɔri entertainment yɛltɔɣa ka ti kana dinni a ni bɔri entertainment shɛli maa shee di occur nimaani so definitely di tu ni a be nimaani a yi ti be yiŋa n tiɛha di nyɛla muɣisigu pam zaŋ ti a nyin dee biɛɣu din dee neei ka a nya ti ni niŋ binyɛri shɛŋa maa activities maa nyɛla ti malila twerking competition ti yɛn nyɛla bihi ɛhɛn lala bɛ bihi maa pun beni n tiɛha ka bɛ yɛn twerki ka di pina ka naan che ti ni mali shɛli ɛhɛn ka naan che akpa ɛhɛn ka naan che akpa akpa gba fiɛbu ti beni a yi fiɛbi akpa di n tiɛha a ti nyɛla ninvuɣu so ŋun gba mali ɛhɛn a tarili n tiɛha bia shɛba tom beni mi gba yɛli ni ŋun ti di akpa maa first and second third maa nyɛla ban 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 yɛn laɣi lala niriba maa eh din nyɛ shɛm bala maa eh ado eh ka niŋdi li 4 million ko oh ni mo yɛltɔɣa ka n yɛra maa bɛ yɛn yila eh eh ban yila na BTC eh yi kpɛrila na sama ko se mali shɛli eh ti bin la yaa luya eh bɛ di zaŋla 5 million shɛli ti o ni o niŋ ado na yim di yɛn chaɣ ti paŋli Yes so la binyɛra din ni be dinni pam so a yi tom ka ti lihi kom duɣubu beni mi n tiɛha di kuli nyɛla dee shɛli din yɛn start from 11 hali ni shɛɣu ti kuli because di yɛn niŋ hali ni yuŋ. Ka kom duɣubu ŋɔ like yi kana ni maa maa mi kom duɣubu bɔrimi ka a mi ladies maa bɛ yi lɔhi dinni di ni mali suwa ka yi ka siri na ka kana. So Di ni chɛ ka ti niŋ li easy maa yi paɣaba maa gba zaa zaa bɛ zaa nyɛ ninvuɣu shɛba ban tooi paai li kpe because di idea ni yina shɛli polo nyɛmi ti daa kuli decide mi yɛli kaman chaɣ ti organize show ti organize show laa maa maybe ka ka ti zaa kuli laɣim di party di daa nyɛla free gba o di daa pa kaman ti yɛn niŋ li ka tooi ka deei laɣiri di saha n-nyɛ yɛri maa Nima Prince mini o yuli maa Omo n-ti tabili Sparrow ʒini yɛli ni kaman di tu ni ti fiksi price niŋ li ka pala di ti yɛn bemi kaman free street carnival ni ku be shɛm maa ɛhɛn so And binshɛɣu m-beni to be frank ti tooi niŋdi di mistake pam like ti underestimate la ti talent. Yes, yes. Kaman ʒiya ŋɔ you don't look at yourself as a celebrity. Bɛ celebrity n-nya. So any little thing di bi tu ni so yɛn enjoy a binshɛɣu ka di dii chaŋ free. So rate maa n-gba hali a yi di niŋ li yoli gba ti gba naan galim ya. Di ŋmanila Sparrow di yɛn kpɛla a yɛltɔɣa. Eh, o ni di yɛri zaŋ kpa ni bi shɛba yɛli ni n tiɛha before the flyer maa ni yɛn yina for TikTok hangout party ŋɔ n deela call bee ti deela call from straight from Accra. N tiɛha lala bihi maa nyɛla ban ku niŋ available. Oi, ka yi ŋɔ bihi nyɛba? Ka yi ŋɔ bihi Ankara bihi nyɛ shɛm. And bɛ ku yiri street bɛn kamna bɛn kamna yi ŋɔ 17th n bala maa n ti dɔni ni biɛɣu 18th. Wow. So bɛ mi kanimi na maa ka mali shili viɛnyɛlinga because maa mi TikTok. Ti zaa wuhirila ti maŋ on TikTok, you understand? TikTok din shee viɛli pam, nyaɣisim be ni pam. So n daa bɔhi ba, ah, yi yɛn kana kaman TikTok program ni ka di nyɛla kaman like maybe yi ku ʒini ka feel it. Like is there any secret behind i kandina maa? Ka bɛ daa yɛli ni okay, din be shɛm maa, Tamale bɛ ni nyari ka ti kpuɣiri TikTok chani shɛm maa, a mi bɛ ni niŋdi li shɛm maa kira laa ka ti gba niŋdi li Tamale bee? So ni man din nyam bɛn kamna bɛ ti kana, a mi di kana ti lihi activity maa, activities maa zuɣu n-tiɛha drip competition nyɛla din n be din ni because ti tiɛha nyami ŋun bɔŋɔ drip gari ŋun bɔŋɔ, you understand, di tiɛha beni mi. So bihi maa ban zami ŋun ti lu kirikiki ka a ku yina ka wara yɛli ŋun bɔŋɔ Kai, ŋumbɔŋɔ ŋuna doo m-bala, a dira. A ni ti a kɔŋ zaŋ ka bia kana ti gbaagi a nuu ŋɔ n-yɛl a bro ti ma namba ka yi zaŋ hang out. Di zuɣu ka ti di nyɛ TikTok hang out. So. Okay, BTC activities bɔ yɛn nyɛ attraction nimaani like secretly maybe ti yɛrila about bini maa. We have like maka tiktokers ko n-ti yɛn kana. It's true. Yes, but kaman ŋun be sambani ka yuunda bo ka yi bo n-zali bee kaman a yi ku yɛn boli li shɛm ka bɛ tooi understand. Artists ban nim yɛn perform, comedians ban nim yɛn pass through, actors ban nim yɛn pass through ka ti tu ni niri kana bɛ zuɣu. N tiɛha yi lihira n tiɛha ti kuri dina ŋɔ pam ka biɛla. Maa maŋ ni ʒiya ŋɔ niri yi ku bɔri diɛma nyaɣisim ka kuli kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni n tiɛha ka bi chaŋ shɛli polo gba n tiɛha diɛma maa yi niŋla nyaɣisim ti mi kpɛna kpɛŋ ŋɔ so ti ni kuli kpɛna kpɛŋ ŋɔ maa ti mi ni kaman yɛla pam ka ti zaŋdi chani nimaani maa so aside bala n tiɛha ti lahi malila musicians shɛba ban kuli be yiŋɔ trainiri maa and surprise artist nim ti yɛn beni because Ti ni beni maa ti mali impact ti bansi maa pam so ka bɛ gba zaa mi ni kaman di yaa ti ni kana ti kpa ti show shɛli ŋɔ maa ti gba zaa n tiɛha ti ni diri help shɛli polo m-bala so n tiɛha baŋ kam ka a yi ku be luɣili kam zaa ha ka bɔri ni ti ku sɔŋda ti keep on sɔŋda n tiɛha yi yina ti sɔŋ ti ti ʒii ŋɔ maa puuni a yi yina ti yɛli oh ti ni sɔŋ zaɣ yɛli maa di bi yɛn piigi a binshɛɣu and after show ŋɔ maa n tiɛha ti bi mali yɛn ti yɛn zaŋ li zali la ti yɛn niŋ li mi giligili kaman tours ti yɛn chaŋla ɛhɛn so and aside that N tiɛha ti yi naai li, ti team maa maa mi ti galisiya pam, mani Omo Blue ni Sparrow ni Nima Prince. Ti yɛn nyɛla ninvuɣu shɛba ban create group shɛli ka di nyɛla with the fans, the fans zaa ka ti yɛn laɣim n create niŋ lala group maa puuni. So ka di ka di mali price, di nyɛla a kamina ni a ti promote a yila bee a kana a ti promote a binshɛɣu. N tiɛha ka ti mini a di fiila before ka di naan going on. That is, that is a good initiative. Tiɛha n kpe bi saha ni biɛla, if you know me, As I'm talking to you Abdulbasit Kuchire, you know the type of content I do on social media. Yes, yes, yes. Yes, yes, and that mali problem with youth in Tamale, how they abuse TikTok and ka bi yuundi to the negative positive side. Ka bi yɛn zaŋli shɛm yaa ka di make money tiba. Because it came to a time ka n yɛli ya, ye TikTok create la unemployment because shɛba bɛni they just do it for fun. Yes. You don't know Yes, o ni yes. bɔri ni o achieve binshɛɣu. Amaa yaa hali shɛba ti daa yɛli di di tu ni kaman yaa ban malila accounts kaman ka kpɛya yaa ŋun accounts o yɛn follow yirimi but as at tin yaŋɔ everybody wants to be kaman yaa o ka content o ki imitate mi so this is binyɛri shɛŋa tin bɔri ni ti nyɛra ka ka so be tiktok ka o ideas wuhiri a ni yaa like o mi o ni be dunia shɛli zuɣu okay so before ka n labina BTC sani n ti bɔhi controversial yɛltɔɣa shɛli I will go to Sparrow This is din niŋ difficult question. N bɔri ma ni n baŋ like shee di niŋ ni a ka ti nya but wula ka a yuundi program ŋɔ maa kaman din yɛn taɣi the face of TikTok. Do you think after program ŋɔ maa din mali anfaani shɛli ti eh, kaman bee ka che ka di encourage more people to give attention to TikTok? Ok, a ni kana ti lihi n tiɛha ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ TikTok nyɛla binshɛɣu din n di pun yɛlli yiri nyɛla din promote binyɛra viɛnyɛliŋga you understand because worldwide a binshɛɣu kam yɛn nyɛ naba zani bee n yina ka sokam baŋ shee tiktok either movie ka a niŋda comedy yila di ku laa trend maa din dee ku kpɛna tiktok n ti a yɛn explode mi di ko niŋ ka bomb n blast ʒim ka di ko yɛn yina so like ti ni ʒiya ti zaa malila feeling ti suhuri ni ka mi li kaman yes show ŋɔ maa di nyɛla kaman sokam suhu ni be binshɛɣu ni because ŋun kam ku ʒiya ka ti wum ni like ni pun nyɛ response shɛŋa niriba ni pun guli program maa shɛm hali several times niriba ku call ti. N yɛri ti maybe n dabba di tu ni ti maai i kpɛna like yɛn di savulu ya polo ka di kuli i kɔŋ ka n ti ni tiktok program ki yɛn kana tiŋsi maa ti niŋ so laa mis like tin res tin wumdi binyɛri shɛŋa niriba sani di ko wuhiri tim ni kadama n tiɛha tiktok nyɛla binshaɣu niriba ni saa deegi ka di yɛn mali yaa pam ɛhɛn to n paai tin arrange show maa shɛm maa n tiɛha ŋun ti bi kana maŋmaŋ ka ti wumdi yɛltɔɣa ŋun yɛli o di daa tu ni n chaŋ Because n tiɛha ti zaa ni lihi di nyɛla binshɛɣu din ti yɛn nyaɣisa ka di yuli bee n-kpi. Ɛhɛn, din kuli nyɛ shɛm m-bala. Alright, we'll come back to the main event discussion maa. Original, Chiaɣu n-suhi ka zuwa saha ka ti yi bini ŋɔ maa yɛltɔɣa ni but we must ask. A ni ʒiya ŋɔ maa niriba pam ni mali li bɛ mind ni. Ti Ti, ok, ti zaa yɛrili mi. N ku yɛn zaŋla kpe ka yɛli, ka yɛli Naawuni zuɣu. Ti tooi nyari ka a yusiri girls n-ŋmaari TikTok mini binyɛra n-niŋdi videos. And ti zaa ni yɛri shɛm nyɛmi eh, because yi ŋmaari shɛŋa di tooi zoomi gba ka di nyɛ a duu. So ti mali problem ni lala yɛltɔɣa maa because gbana yirina wuhi ni no a, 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 a mini ba mali binshɛɣu before ka a yusiri maa ni a, a, a yi yɔhim ba mi ni a bɔhim ni o daa kaŋsi nyɛ followers ʒi o niŋ popular ni ka ʒi o kpɛ a duu ni n tina chɛ ŋmaabu maa ni ka ŋmaa pɔi ka naan ŋmaai how true is it chɛ ka ti Eh, maa miya kaman a yi ku niŋdi binshɛɣu kama zaa ka laa bini maa niriba tɛhiri ni kaman din tooi n yooi saha zaŋ ti a niriba bɔrila yɛltɔɣa shɛŋa tuhiri li a baŋ laa so din chɛ ka laa source ŋɔ maa zaa ha yina maa because ti zaa ha saɣi ti ni kaman paɣaba a yi nyari like bɛ ni nyari ba duu maa sometimes bɛ pam laɣim beni maa maŋ mini a ku tooi bili paɣaba ayi bee a ku tooi laɣim paɣaba ayi ka bɛ kana ti laɣim ʒi a duu maybe n tooi diri fiila ka duu maa tooi maha di ku tooi niŋ gba ɛɛn so di nyɛla binshɛɣu nyɛla kaman dee n nyɛla ninvuɣ so paɣaba ni bɔri n yɛltɔɣa pam simply because bɛ shɛba zaŋdila bɛ problems na ka n solviri ti ba kaman dee o need la advice shɛli o kana yɛn toomi and sometimes I don't know gba because Awa shee sɔŋ o ku ti niŋ ŋɔ eh? So nyama a yɛla bini maa so hali gba sometimes gba di chaŋ ka di niŋdi ma because girls so girls shɛba bɛni ŋuni nyɛla a mini girls laa maa so ŋun yi lihiri o maŋ ka a kana ti approach o ni a buri o mi ŋun believe ni yaa ni a mini bi suma bɛni ban viɛlgiri o mali binshɛɣu kam guri o so a ku sahi chɛba ka kana ti doli ŋuna not knowing that now binshɛɣu ka ti sunsuuni we are just like just friends a baŋ la hali gba some time ago n tiɛha bia so daa beni ka bɛ booni o eh, portable n bala maa Yeah. ka niriba ku tɛhiri ni lɔɣiri o ni laɣiri o mi eh, a baŋ di la yɛltɔɣa eh, well ti zahara zaya la Ɛhɛn, so at the end i daa ti nyɛ din ka din ti tin ka ti diri fiila shɛŋa sɔŋ ya ka sokam yɛla o o like ti ti ku nyɛ zɔri Yeah. paɣaba maa bi nyɛ ti zonima ti di nyabiri ya ba Ɛhɛn, but sometimes shɛba bɛni bi ku basiri ka dini o sometimes ya eh maa mi yɛliba shɛba bɛni bi basiri ka dini ba a tari o so maa mi bi ku nyɛ ka shɛba niŋ laa maa o nya o tari la ka o zaŋ niŋdi laa Ɛhɛn, maa mi ti BTC n bala maa ka n tom diri original a baŋ la o di bi tu ni n yɛla bini maa ka sɔhira Ɛhɛn, so di nyɛ shɛm bala An boli portable maa di ʒima chaŋ shɛli polo Nima Prince what was the cause n bɛ n bɔhi question maa nyɛ ŋun yuunda baŋ ni bɔhi bɔhi shɛli maa what was the rumor between you and Nima Prince an bɔli portable maa chaŋ din chika ti maa so n tiɛha ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla kamani dee n tiɛha maa shintɔɣu ni gɔrimi Ɛhɛn, so shintɔɣu yi ti go n giligiya ka ka like i tɛhira i yɛn baŋ ni kamani shintɔɣu ni na go n chirigiya maa to ni yɛm ni alahiʒib shɛli upon all ti ni ku zabi zabiri shɛŋa maa zaaha n tɛhiri bi ŋmani ti na mini tuta gba Eh, n ŋɔ ti niŋ believe in ye prank n daa nyɛli yi daa niŋ dila liri ke mini dɔn siɣili was it is it that something of that sort hatred daa kana bee prank n daa nyɛli Eh, n tɛha eh, o yuli maa n bɔŋɔ eh, Sparrow n bɔŋɔ okay to chaŋ n ŋɔ a tooi define Sparrow yɛli ti Naawuni zuɣu a ni mi issue maa shɛm prank n daa nyɛli bee something really happened Maamiya ninsalisili ni be shɛm maa ni to m-pa o pun yɛli li ni maa mi ni shee tɔɣa ni gɔrimi ginda you understand Though like it wasn't a prank oh, okay. you understand di daa na ku kamna as confusion way ma pa maa mi n ŋɔna nim yɛltɔɣa yɛltɔɣa ni kana sokam di yɛn kpuɣiri chani o own way you understand and ti ni malila binshaɣu kaman a yi wum hali maa yɛltɔɣa biɛɣu ka bɔhima man kɔya yaa gbubila n bɔri shɛm you understand because ti zaani bɛni maa ti mali yɛla pam ti zuɣuri ni ni ti lan ʒiya zaŋ laa so binshɛŋa din daa niŋda kamani tin ku ʒiya ŋɔ they are very cool mm. ba niriba ban daa ku kpuɣila bɛ yɛltɔɣa ka di ku ŋmaya kamani ban ku tooi ku lan ti fiila gba di daa na ku kamina like maybe mm. ti ku yɛlim biɛla biɛla ka lan kpa ti kpabu ka zabili n-dii nyɛli o mm. Ɛhɛn because ŋun origin ni Nima Prince maa saha kam o mini o n-ku bala. So ti ʒiya like they are very cool. Ba And and jaɣa konkoli and away from that Nima Prince nyɛla ninvuɣu so ni bi ka ka TikTok ka mini o baŋ taba. And ti nyɛla friends that was since 2017. A baŋ so mini o friendship nyɛ 5 years and above. Ɛhɛn so yi ku bahi nyɛ zɔri even though ti ni daa pun beni ka di pa TikTok ti daa zabira ba di daa bi duri na platform maa zuɣu maybe n tiɛha time maa n change so din chɛ ka kamani dee din bala maa daa tooi niŋ ka ti bi tooi control li ka ti duna platform maa zuɣu maa ɛhɛn. Okay. So from the organizers of TikTok Stars Hangout Party, mm. Date to Akati Yanawa, then coming on the 18th of this month, December on by Don's Park. Ka regular ma 20 cedis for men and 10 cedis for ladies. Yes. And table reservation biani at 300 Ghana cedis and VVIP at 400 Ghana cedis. Eh, din nga ma eh tama la ka program ma ti am Nta program maa nyɛ din ti yɛn pili asiba 11. 11 maa ti yɛn zaŋmi na ku chi like n have fun like n duɣi kom you understand ti mini bi chɔhi chɔhi maa ɛhɛn because bihi maa hali shɛba pun sayi ni maa bi neen shɛŋa bini ti yɛn ye bɛ kom maa kom maa ni maa so zaa saɣimmi. Program yi beni bee diɛma yi beni ka m ma nim maa kani di ku tooi chaŋ because bɔ chɛ ka n yɛli la lala n-nyɛ so a ku kanna nyin diripi kana n dee bi diripi kana n-ti a n gammi kuli amaa a yi diripi viɛnyɛla kana N-ti yoog a maŋa n-tooi deei teebuli bee kamani hali a kuli bi deei ti ka ku diri bi viɛnyɛŋga n-ti a, a yɛn nyɛla bia zaŋ kuli. Ok, yɛri maa eh, bɛ bi niŋ ya zamba ka daŋ alɛtiya ni filter liriti niriba pam daanshili. Yes. To a gba dindali maa filter ku tooi ʒina in natural. La. Nim maa dindali filter bi tumdi o. So a kuli pa. Na bi dindali maa blue kani blue kani yaa. So a appear naturally. Gold yi kani. Ka ti feel unnatural. N ti a bɔri mi na a bɔri ti baŋ ni natural girl nya. Ka m na n ti show it originality. Ka ti baŋ ni kamani a ni ʒiya maa no. Yeah, because Even though ti malila eh ti malila eh binshɛɣu ka di kanna anda gba. Yeah. Even though like eh wula ka maa ka interview ŋɔ n di bi na bɔri ni yɛli ba din ku niŋ ka bahi ka a ku nyɛ director maa nyɛ niŋdi binshɛɣu kam zaa and editor binshɛɣu A ku mi kuli chiri sokam mi o mi ŋɔri bɛn tuni ninsal yaha yɛltɔɣa zaŋ ti ba because nyin yina ka so na bi yina so di nyɛ shɛm nyin dee kpaŋ a maŋa bee nyin dee ku kpaŋdi a maŋa n-tiɛha ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn piligi ti gba yɛn kpɛmina yi tuma maa ni so ti ni kana ti deei guidelines ka yi teach ti binyɛr shɛŋa zaŋ pahi. BTC idea ŋɔ maa o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di chami ka n daa yɛli yɛltɔɣa shɛli. Yeah, I only see northern movie industry through TikTok. Wow. Because TikTok in yina ka ti baŋ ni kama ya, we have millions of good actors and actresses. Yes. But because money was not in the industry, so kam daa fold low out. And TikTok n unleash niriba pam eh, bɛ talent. Ka ŋun maŋmaŋ baŋ ya, Yeah. I can act. A baŋ di zaa. So yes, o yɛltɔɣa maa nyɛla din viɛli pam. Hali ti yi bi ti binshɛɣu kam pressure, eh, din ŋuna ni ti ba di pressure. They should force, bɛ force ma. Ka ti movie industry maa because a yi kana ti be TikTok, it's more of binshɛɣu kam din ti nyɛ picture. Yes. Irin music videos ŋɔ zaa they are acting. Anything in the form of picture, acting m-bala maa. So, n chaŋmi ti deei bɛ final words, I have more of eh, ban yɛn pass through laa binyɛra ŋɔ maa one on one with them so that we go nti nyɛ bɛ gba ni yɛn zaŋ shɛli pa di yɛltɔɣa ni. So I'll start with Sparrow. Sparrow, our closing remarks ni a yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ka puhi a yɛn puhi shɛba Okay. about this ni a yɛn N kpaŋsi tiɛha niriba shɛm ka bɛ daa kana. N tiɛha ban kuli lihiri tiŋ ŋmaari shɛli ŋɔ Naam. bɛ pam pi mi Sparrow Yeah. ni pun niŋdi shɛm Yeah. because kam first time bɛ ŋɔ ni yina kpɛri show yɛltɔɣa ni Okay. m mini pun niŋ show ka ban mi mi din daa chaŋ shɛm. Okay. Hali ban daa lihi ni kaman show maa ku chaŋ No. ka show maa chaŋ No. bɛ daa ti pa ni band maa ni m pa niŋmi show week kam Week kam. Wow. because of bɛn daa n nya ka show maa chaŋ shɛm maa. Okay. So ni ʒe saha shɛli ŋɔ n ku malila kaman 100% feeling ni belief shɛli ni kaman this show nyaɣisim ku tooi lan paai TikTok show maa. Wow. Wow. M malila lala belief. Okay. Yes. So man ni kɔŋ yɛli shɛm n urge Rajari maa bɛ zaa ti yim na nimmohi be show maa ni. Hali ti ni diri fiila ŋɔ gba bɛ ni zaŋ chaŋ Sunday di gala matches yɛn pilimi. Di malila serious gala matches ka di ti yɛn ŋme teams maa yaɣiya ka ti bɔŋ ni sokam ti yina nti sapɔti lala gala matches ŋɔ. Di yɛn ŋmela Ababu mɔɣu paaki maa ni ka di yɛn ŋme. Ɛhɛn. And a di yɛra, pirila lala nyaɣisim ŋɔ maa mi yi ku tooi n have fun ka irin diɛma bi diɛmda, di tu ni diɛma ni n diɛmdi di puuni. Di zuɣu a ni kana ti lihi ti list maa ni, ti ku select la artist nima. A ni kana like artist nima maa n tiɛha Wizkid nyɛla ŋun be di puuni, T-Bird nyɛla ŋun be di puuni ka Salamu Jindi beni, Baroski beni ka Fidos the baddest boy beni, O-boy nyɛla ŋun beni, Dabba Lama lee nyɛla ŋun beni, A White Maiga, Y Sham, Fuzi One n-ti a Faridin Waa kabili ti mini o ku be duu ŋɔ puuni, o gba nyɛla ŋun beni. Don Zet nyɛla ŋun beni ka Alambizo nyɛ ŋun beni. Lambizo maa mi o chamsa naa nyiri bala n-ti o nyɛla ŋun be show maa puuni ka Lord Faida gba nyɛ ŋun be di puuni. To wo wari maa mi a ni kaya ti lihi ti malila Northern Best Dancers ka mali Incredible Dancers. ka mali party rockers comedians maa mini tiɛha ninkuri shee nyɛla ŋun beni one way ma bia m-bala o gba be duu ŋɔ puuni o gba nyɛla ŋun beni wayo comedy nyɛla ŋun beni ka saa taɣiya films gba nyɛ ban be di puuni but ti ni kɔŋ paɣi shɛm n-tiɛha ti malila supporters ka bɛ supportiri program maa ni yaa n-tiɛha ti nyɛla ban mali mindset studios n-tiɛha ban ni ti yɛn be nimaani n-tiri quality pictures ka pictures maa n tiɛha bia ŋmaagi a picture ka di ŋmanila bi zaŋla diɣi zali a tooni ka a lihiri a maŋa binshaɣu ka hali nohi ni ku gariti ŋɔ din ka bi chila nohi maa gbuba n tiɛha ka nyɛ ban mali original trees original trees nyɛla ŋun gba supportiri la program ŋɔ maa n tiɛha ka sparrow iphones gba supportiri li ka ti mali nima prince ka o beni mi ka di mali yaa pam. Omo Blue nyɛla ŋun gba beni sapɔtira n-ti a ti paɣa yino beni bee paɣaba ayi ka yɛn nyɛ ti mali main chick ka o tabiri li ka di mali yaa pam ka mali Hamida Portable Hamida Portable gba nyɛla ŋun tabiri li viɛnyɛliŋga n-ti a ka mali Mariam gba ni Sun Life Crypto ka o gba tireediri pam ka di mali yaa n-ti a ban sapɔtiri program maa m-bala. You see, with all this, a cool 20 cedis. EJ luɣiri yo. Okay, BTC. A kulo sani maa do biɛri maa mi 20 cedis too good. La nyɛli la nyɛli la nyɛli maa mi a binshaɣu kam piligu di bi tu ni a di ni a na vali ʒi. Okay. So pumpɔŋɔ ti niŋ ŋɔ maa naagi n tiɛha ti yi labina ni ti niŋ shɛli n tiɛha di niŋla different from ti ni niŋ shɛli ŋɔ maa even though din tooi ti niŋ ka ti change venue maa di tooi ti niŋ day shɛli ka ti yɛn niŋli ka di nyɛla ti yɛn chaŋla paaki maa ni n-ti niŋ li a nya bɔ so ni ku mali final words shɛli nyɛla n tiɛha a ku tabiri sɔŋdi li nyin gbubi ka di kpɛma n tiɛha ti ni kana maa ti bi ka ti zani so n tiɛha a mi ku tabi sɔŋ ti n tiɛha nyin di tuhi ti ni ku puhiri ninvuɣ shɛba nyɛla n puhiri Nima Prince puhiri Omo Blue n tiɛha ka puhiri manager maa ni a camera crew maa n ti tabili manager offset n bala maa n puhiri sokam ni sokama zaa Eh, din ku nyɛ shɛm bala maa. Okay, it's all about TikTok stars hangout party on the 18th of December inside Don Pubs. Don's Pub, Karenga. We have a regular of 20 cedis for men and 10 cedis for ladies. Table reservation, my 300 cedis and 400 cedis for VVIP. Paɣa man ka ti be program ŋɔ maa ni ka bi niŋ a yɛi. Ok, we'll still go on with some of arts shɛba ban yɛn pass through maa ka ti wum bɛ gba zaa ni mali shɛli. Ka n zaŋ kpe ka tiri a if you are new to this channel, kindly subscribe, you'll be among the people ban yɛn nyɛ notification anytime ka ti dropiri content. Kpe ŋɔ ka yɛn zani ka niŋ Jacks, ok, yeah. Kpe ŋɔ ka yɛn zani ka yɛli Kpɛŋɔ ka yɛn zaŋ ka yɛli Rich Faro o mini BTC original m-bɔŋɔ maa yɛ ti puhiya ka paɣi for such great initiative bɛ ni create ni bɛ zaŋ ti Northern Region as a whole. Zuŋɔ daba ayi ti pa ku yɛn yɛrila Northern Region bɛ waligiriya ka chɛri binshɛɣu di tu mi ni yi gba zaa ku che ka bɛ baŋ ni yi zami yi bi dɔhira. Peace out.